Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den un Pedro kapítulo sinku vèrsikulo shete, i e ta bisa, Tirando tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Kerido oyente, kiko ta bo preokupashon awe? Kiko ta bo doló? Pakiko yora i keda sin drumi anochi tratando na pensa kon pa solushoná tur bo problemanan? Pakiko tene na bo problemanan sin laga nan bai? Duna Dios bo malesa. Duna Dios bo tristesa. Duna Dios bo preokupashon. I su Palabra ta primintí bo awe ku e lo perkurá pa boso. Laga nos resa. Dios Todopoderoso, den nòmber di Hesus nos ta pidi bo awe pa tuma tur nos preokupashonnan i atendé ku nan pa nos. Hasi nos liber di problema, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.